Matthew kapi kasang 17 eina haophok, kapi kasang 17, tuizā 1 eina haophoklaga 9 eina tangda ithum saikorana pāngarumsa. Zimiksho tharuk thangwui thili Jishona Peter eina James kala agato Johnli thanphungda kaphung kachuiva akhali kāda athummang apama. Kala athumwui miktākli Jishu azat onhaowa. Amaila zimik thāda horchamrihai, kala awui kashan kachonla charshihai. Kala yanglu Moses eina Elijahna Jishuli chān khangazek chi athumna thei. Chieina Peterna Jishuli hānga, Proho, ithum hili leikasā hi phālāk haira. Nana mayāmi akha nawui vang akha, Moseswui vang akha, kala Elijahwui vang akha da ramnao kathum sāsa. Ana matui mahungda leilakha, muiya ngaphui uda muiya lungwui eina akhon akha vaorai. Hi iwui khaluma naomayarana. Hi iwui khaluma naomayarana. Ali ina ningyāng unglāka, awui kahān nganālu. Sākhangazabingna hi kashā eina ngachina haida, ngakhum zangserra kala khakshik haowa, kala Jishuna athumli rāsāzada hānga, ngakarthuilu, mangacheealu. Chieina athumna yangkakā chitharan Jishuna maningla khipākha maleisāthuwa. Athumna phungreiwui eina katā chitharan, Jishuna athumli miwui naomayarana kathiwui eina maringshokranglakha eina tangda chitheikahai hi khipālikha mahānglu da ningmi. Hi kathara tuina. Ishiwui Bible wui akhum aja pāshok kahai Matthew wui chi 17 wui chi, Jishuwui azak khawon chili kahāngna. Jishuwui tekhamatei chi kachitheina. Jishuwui tekhamatei hi ana okathuili rālaga ot kasā atam tharan chili theikahaina. Kha Jishuna okathuili miwui asā makhuiranglaga tekhamatei chi kaphung katon hili kachitheina. Chiliya awui azakla horchamreihao, sārila horchamreihao da hānga. Jishuna kazingramli leida khaleiwui tekhamatei chi chili rāchithei china. Ana okathuili rālaga ithum mikumowui asā khuilaga okathuili kharā atam tharan chilila tekhamatei chilila theipapamma. Ana kharai atam tharan chili, ana mili tamkasai atam tharan chili, ana mili ngaso kazat atam tharan chili, awui tekhamatei chila chilila theipapamma. Kha awui kazingramwui tekhamatei chi, miwui asā makhuiranglaga tekhamatei chi kaphung chili Jishuna chithei. Ithum pāva aruiya Matthew wui lairik hi zingkum 700 shukwui thili rāpānao china. Chi atamli Matthew na kakapi atam tharan chiliya, Matthew na kakapi hi Jihudinao Vareshi kasābingna kakapina. Athumva Vareshi sāda tharaida Jishu Khrista hi khipākhala chi shenglāk eina matheisā china. Kaikhanava a hi marānna. Kaikhanava a hi Messiah na. Matthew na kakapi pā hiya, Jishu rākahai hi marānlila langmei, a hi Messiah lākho da aruiwui khararchan hina kachitheina. Azak khawon chi, Messiah chi rāhaira nathumwui ngachai hili, kaji hi khikhala aruiwui khararchan china kachitheina. Ali ngasoda Moses eina Elijah ngalinga. Moses eina Elijah hi kaphung tungli kālaga Varivarali samphanga. Moses nala Sinai li kālaga ningkhami tharā chi samphanga. Elijah nala Sinai li kālaga Varivarali samphanga. Aruiya Jishu Khrista ngasoda chili kālaga Varivara Moses eina Elijah hi Messiah chili samphangda khaleina. Varivara a chili samphangda khaleina. Peter na mikumowui khangachā sāhaokida chithang Varivarawui Jishu Khristawui tekhamatei kathei chi theilaga shim kathum semmiki, nashi kathumwui vang da hānga. Varivarawui tekhamatei hi shim lungli haihaoki, ithumna bank li ithumwui paisa kakharup thāda yang. Nathumwui tekhamatei hi ram semmilaga, shim semmilaga haihaoki da Peterna mikumowui ningaina thāda hāngshok rāsai. Varivarāwui tekhamatei hi ithumna singkhui kapai maningmana. Mikumona control sākapai maningmana. Jishu Khristawui tekhamatei hi ana khayui atam tharan chili, ringkaphā atam tharan chili, ngamkakā atam tharan chili, ithum ningchānga. Ithum chili sharuk khuingaiya. Peterna Jishu Khristawui tekhamatei chithang kathei chi, shim akha sālaga chi, shim hila haihaosa kaji thāda, ithumla, ithumwui Vareshiwui rin hili, i ringphāda khalei atam tharan chili, ili Varivarāna somida khalei atam tharan chili, i tekmateingai. Kha Varivarāwui tekhamatei hi azak khani lei. Ringkaphā atam tharan chilila Varivarāwui tekhamatei chi thei. Kaphungtungli azakhon chi akhana. Maikālāk eina, ngamkālāk eina Jishu Khristawui tekhamatei thei. Kha Jishu Khristawui tekhamatei, Varivarāwui tekhamatei hi lakh shonglila kathei akha lei. Hiwui khararchan ngaraichāna eina Jishu Khristawui kathi atamla shokta. Jishu Khrista kathi atam tharan hili ala kaphungtungli thiya. Arui hila kaphungtungli shokda khaleina chang tekhamatei kaji hi. Jishu Khrista kathi atam tharan chilila kaphungtungli a hi kathiya. Jishu Khrista tekhamatei kaji atam tharan chili awui wuishong yāshong Moses eina Elijah lei. Jishu Khrista Calvary wui kaphungli kathi atam tharan chili awui wuishong yāshong khani, mi khani lei. Peter, James eina John na Jishu Khristawui azakhon chi theilaga ngacheehaowa. Calvary li Jishu Khrista kathi atam tharan chili awui kathi akhon chi sālaga shipaibingnala ngacheehaowa. Kala Jishu Khristawui azakhon chi mi kathumna thei, Peter, James and John. Calvary li Jishu Khrista kathi atam tharan chilila mi kathumna yangpapama, Mary Magdalene, Mary, Joseph, James eina Joseph wui avuvu, kala James eina John avuvula chili yangda khaleina. Khani apam hili Jishu Khristawui tekhamatei chi rāshoka. Arui ichiwui ithum akhumpa hiliya, awui ngamkālāk kahai atam chili awui tekhamatei chi rāshoka. Cross liya kachot kachāng, sikafu atam hitharan hili awui tekhamatei hi rāshoka. Ishi Tangkhullila hithāda, ishi Tangkhul chi moonlight nganākha chili rāshokta. Ishi Tangkhul tuila tekhamatei kaji hi ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila shichinda. IAS pass haira, MCS pass haira, doctor wui porikha pass haira jiakha ringphānaida, iya, tekhamatei jidala maningmala. O, a thihaira, accident tāhaira, cancer kazāda lei jiakha nganālaga, iya, tekhamatei jida ishi Tangkhul tuili. Tekhamatei hi ringkaphā atamlila shokpai, ringkashi atamlila shokpai. Jishu Khristawui mirinla chi papama. A ngamkā thālei atam tharan chili awui tekhamatei chila chithei. A cross li chotchānglāk eina leida khalei atam tharan chilila awui tekhamatei chi chitheida khaleina. Chithāda sāda ithumwui mikumo mirinlila chithāda rāshok papamai. Ringkaphā atamli, ringkashi atamli, Varivarāwui tekhamatei chi rāshoka. Achon thang Tuesday thang chi, ipreiwui ni Chennai li, ishiwuila zingkum khani mamangli resource person sākahai Ojā Aso Shimray eina apreiva Alak Shimraywui 25th wedding anniversary sakzālaga zingkum 25 kakāwui celebration chi chili vākazangna. Chennai church kathānabingna ishi church li ashiwui salam kachungkha chihorāda lei. Zingkum 25 ngasorā kahai hiwui vang shimkhur china Varivarāli ningshiya. Zingkum 25 ngasorā kahaiwui celebration chili Varivarāwui tekhamatei chi chili theikhui. Ojā Aso eina preiva Alak hi ngakaikhang kahaina. Ana hāngda, zingkum 25 shimpān rākahai hili, thang khanida ani makharangrokrang jide. Tekhamateinao chiwo. Ithum shimpān kahaibingna phaptāngarokda leina chang, thangkhali makharangrok kha zimiksho chi makapai kathā china thāda chang. Khangachāna chi. Kha ani zingkum magada phangā sopamlaga makharangroklākmana chi. Hikathā couple hi, thāda unique sālāk kahai couple na. Chikathā chi yangkhuilaga ithumna Varivarali tekhamatei chi, Varivarawui tekhamatei chi, chilila theikhui. Chilila shānkhui china. Animang maningla, aniwui nao kathum, naomayara khani, naongalāva akha chila achei areila theilāk. Khangachāva ithum ava avāna anniversary celebrate sākha, ava avāmangna yaruili samphang china. Kha chithang chi naongarābingna mi rākāda leibing chili ningshi zata. Chi ningkakā naobingna wo. Ishāva ishāvāwui anniversary celebrate kasā hili ithumwui sharukla zanga. Chieina hili rāda khalei guest bing hili, khaminaobing hili ithumnala welcome sāphalungra da ashi kathumnala yaruili welcome sāi. Kashunglāk kahai ava avāna naokakā naona kaji chili theikhui. Eina Ojā Asonala kahāngla hāngpapam, i thangkha kazingram kā atam tharan chili, Varivarana ili kuihonmira, kachikathā kuihonmira, ipreivali, napreivali nana leishimeithuihaokida chiwui kuihonmira da hāngda lei. Anala mahāngphāmda leira. Ana Varivarawui kathara pulpit li nganingkālaga makashok chi mahāngphāmda leira. Aniwui leikashi chi theingaroklaga, shāngaroklaga, Varivarawui tekhamatei chi ithumna theikhui. Ringkaphālila Varivarawui tekhamatei chi ithumna theikhui. Kha ringkashilila Varivarawui tekhamatei hi ithumna theikhui. Achonthang aja hapta hili ipreiwui ngasotnao Korea nao akha, a khararti haokida apreiva china athumli email eina ningkashiwui letter chi horai. Agahara hi pastor na, American, Korean American, Korean nao kha American citizen khalei. Achakum September chili cancer rākazāhailaga Korea li treatment wui vang, apreivana Korea li vāsai, agaharana America li pamma, naoli America li thanpamlaga. September li cancer rākazā chieina Korea li treatment kasāda kālaga mararthui. Chieina chotlāk eina phasā chi ngazanlāk eina Korea wui eina America li khuihao. Ana theihao a hi thihaora kaji chi. Chieina ili, ina church kasā, pastor kasā church li ili khuihaolu da Korea wui eina America li khuiunglaga achonthang chang chi a hi thikahaina, nao kathum nganuida leida lei. Apreivana ngasotnaobingli agahara thihaira kajiwui letter khakapi chili, agaharawui mirinwui vang ningshiya. Agahara thikahai hi, hi Varivarawui ningkhānrala, Varivarawui khamayarala, da question la ngahāna. Khanangda khalei chotda khalei atam hili Varivarali lukhamashan poga dala chila kapida lei. Khanangda khalei atam hitharan chili apreivana Varivarawui tekhamatei hila phāi. Phāshilāka. Ithum chotda leiakha, chara tāda leiakha, bed li khanangda pipamda leiakha, Varivarawui tekhamatei chi phāshilāka. Kha phāpai. Ana kakhanang atam tharan chili sifuda makhanangmana, kha chihānda apreiva china khananga. Kachihān lung chili Varivarawui tekhamatei chi samphang khavaiwui vang phāi. Achonthang Friday thang chi Bowring Hospital li ishi Naga ngalānao akha thihaokida chili vāi. Naga ngalāva hi ava avā makhaleina. November li rāi jiakha achakum Bangalore li ot sāra da. Chieina company wui li ot sālaga achonthang chang chi thikahaina. Chieina service chi Friday wui pung akhali leira, condolence service leira, chieina i Bowring Hospital li kavā pung akhali vāi, kha awui postmortem kasā chi makuprangsā, thukhuida mi kapakla maleisā. Then ina telephone sā chieina pung 4 maningakha 4:30li sāra da hānga. Thāda i thāda chi bazar chili thāda ngaraipamma. Then asam pung 4 tārnai chili kharā atam tharan chili postmortem wui room eina ali trolley chieina khuishok rāsai. Awui asā chi. Kachon eina romai amaipa chi masākhamana. Kha ali trolley eina namkashok atam tharan chili ali welcome sākhavai mi maleisāmana. Shimkhur, ngasotnao, theisābing, mi thihailaga room eina khuishokra ali welcome sākhavai, yangkhavai khangachāva lei. Kha marānao kasā, ava avā makhalei ngasāhaokida mila maleipapamthu. Ali chithang kharā chila thāda mi thāda thumrā hangmati shukha rāda leira. Kha ali namkashok atam tharan chili khipākha maleisāmara. Ila kathakta rāhaokida thāda chili leikasāna. Mila asholet da unglāka. Kathāda thihaokhala phap matāmana. Mikumo khangachā hi zatthuihaora, lam eina zatthuihaora jiakha shimkhurna rālaga nali ringphālāk eina zatlu da salam rāsai. Kha shanaopawo chili amang thāda namkashok theilaga iwui ningli thāda khananglāk kahai chi lei. A kathāda okthuikhala i matheimana. A ringda leilaga. A Varivarali theila i matheimana. A yaruili zatla matheimana. Kha awui kathi service atam tharan chili yaron ngalābing kha rālaga seihā sāmi, NCF wui pastor Reverend Zabuna rālaga seihā thānda kasā. Chi theilaga kakhanang atam chili, sikfa atam tharan chili, Varivarawui tekhamatei chi chili kateokha thei. Seihā rāsā chieina, ithum khokkha sāda awui uko chili nganingrum chieina, Varivarawui pangshap tekhamatei chi rātheikhui. Varivarawui tekhamatei hi ringkaphā atam mangna maningla, ringkashi atamlila theikhuipai. Jishu Khristana kaphungtungli azakkhon atam mang maningla, kha Jishu Khristana cross tungli chotlāk eina hokthangda khalei atam tharan chili, awui tekhamatei chila theikhuipai. Chithang shanaopava thikahaiwui chili Tangkhulnao nathum kaikhabingna seihā sāsangmi khalei kha ningshilāk haira da hāngngaiya. Kala shimkhur chili phaningungkhami sāda ngachon kahai leiakha chipangla ningshilāk haira da hāngngaiya. A hi Koramangala passport office wui mangāli pamkasā, pharai pamkasā shanaona da hāngda lei, nathum kaikha theida leira. Ithum hili pamda khalei, Bangalore li pamda khalei atam hitharan hili ringkaphāla rāra, ringkashila rāpamra. Mikumo atamli okathui sāhaokida chi khangachāna. Mikumowui phasā kakā sāhaokida ringkaphāla leira, ringkashila leira. Atam hitharan hili Varivarawui tekhamatei hi ringkaphā atamlila samphanga, ringkashi atamlila samphanga kaji hi ithum mamalaipamra. Rārāda khalei Wednesday eina haophoklaga ishiwui Vareshiwui calendar li Lent kaho atam hi haophok haora. Lent kaho atam hi Wednesday eina haophoklaga Good Friday wui mangā chang Thursday chili rākupki kajina. Zimiksho 40, Sunday mazangla. Zimiksho 40, Jishu Khristana lamhāngli zimiksho 40 khumpamda khalei, a mathiranglaga, cross li makāranglaga. Israelnaobingna lamhāngli zingkum 40 kazat. Hi aja rārāda khalei Wednesday li Lent kaho atam hi rāhaoki kajina. Lent atam hili ithumna Jishu Khristawui kachot chili khangarumna. Ana cross li vāhaora da kazat atam tharan chili amang khavā maningla ila nali ngasoda vāra kajiwui pheikar chi aja rārāda khalei Wednesday eina haophok haoki kajina. Chieina atam hitharan hili ithumwui Baptist Church li chak mazatnamana kha khangatei Vareshiwuiliya aruiwui Wednesday eina haophoklaga April tarik 13 eina tangdava mi kachungchang mi hi nana shaikhangai chi mashailimara. Jishu Khristali awui kachot chili ila zangai kaji sāda nana shaikhangai chi mashailimara. Mavareshi, thāda dharma mirinli maluplāk kaji mibing eina tangda, aja atam hili thāda dharma kazat china. Vareshibing zangkhamangbing hila, ajawui zimiksho hangmatili i zang mamangmara, mavareshi sāsālala chang, thāda dharmali malupsālala. Mai kachi kashaibing hina, zimiksho hangmati hili, i Jishu Khristawui kachot chili theikhami sāda i mai kachi mashaimara, kaji zangda lei. Yaron ngalābing hina, zimiksho hangmati lungli, ina Jishu Khristawui ot kasā thāda sāra, mili ngachonra, mi kakazā mi leiakha, ali vālaga i ngasopamra, or hili darkar kasā mi akha leiakha, ali vālaga ngachonra, kaji hi Lent atam hili haokaphokna. Lent atam hi Jishu Khrista Jerusalemli thihaokida zatphok kaji pheikar karkaphok atamna. Ithum chili zangkhavai, ngarānkhavaina, ngarānkahaina. Hiwui songzā hi ringphālāk majimara, sharunra shokra, chāra tāra, kachipatla samphang papamra. Kha Varivarana ithumli ngasomilākra. Lent wui atam hili mirin pheikar hi ithum mangna mazatrarmara, Varivarawui lukhamashan hi ithum darkar kasāna. Chiwui vang eina arui ngathor ithum Lord's Supper khuingarumsa kaji hi ngarānhaida khaleina. Varivarana ithumli, Jishuna ithumli, namang mazatmara, ina nali ngasomira. Iwui asā saikhuilu. Iwui ashee mangkhuilu. Hina pangshap samphang sāda zatlu kaji atamna. Arui ngathor hi ithum saikora rālaga songzā chiwui vang, kala ithum Bangalore li pamda leilaga ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, Varivarawui tekhamatei chi theipai khavaiwui vang ithum katonga Jishu Khristana ngarānmikahai khongpar hili vālaga, ana mida khalei kashakazā hi ithum khuingarumsa. Kala pangshap samphangsa. Khipāna thei hi shai chieina, mang chieina, Varivarana ithumwui amik rāngasaklaga, iwui mirin chotda khalei mirin chili awui tekhamatei katheili, theikakhuili khipāna thei. Mikumo khangachā thāda ringkaphā mangli Varivarawui tekhamatei hi shānkhuingailāka. Kha khipāna thei, ali ngasoda phazā chieina ithumwui mik hi rāngasaklaga, kachot lunglila Varivarawui Jishu Khristawui tekhamatei hi leiya kaji hi theikhuikhavai ngasāranu. Amen. Ili ngachonki kajibing, Deacon Mati china kha shoklaga ngachonki.